le cando mula kini si Jaidin jo Abdul Munaf lesanang di dalam hati hari pagi nyola jago lalu sudah mandi sudah sembayang lah minum bersama Osinan bakato Dr. Jaidin iyo kepado bapak mande bapak sarato mande dangakan bana jale ampun lambo pado bapak ampun baribu kali ampun dibawa tapak kaki dibawa yoselo kabasaran katori yang kato talompe kato takwi kato nambana le kato mbo sampaikan jangan berang bapak jomande Abdul Munaf kambo ambil jadi laki ya diambu yo kau untuk siramuna kaba raswati bapak mande onan tagala bapak jomande apo jawabnya sambil gala onak kandung Jaidin naik kalaulah kalian nambaretong kami kan tinggal maafikan yo naik wala sanang di dalam hati alek nak rasu kamu laya nyolai yari badaro le abiju indah dirantang le panjang bana kadem bilang dagang di sinan patang kami malam Jumat larami urang di simpang Aru iyo di rumah Dr. Si Jaidin latibu wali dengan kali Imam Jokati lenala datang rantuo kampung le tampak pulo pemuda dir kasadonyo nang gadi tibo pulo nang bujang datang pulo narando ketinggadoe kadi nikahkan mula semalam tu diambil mului siramuna dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe nikah ramuna jo Abdul Munaf lesana ngatirang na banyak nyoy sudah itu keni upi si Nurhaya kadi nikahkan jo Jaidin diambil mului si Nurhaya dibaco katuba nikah ijab jatuh kabu dijawe nikah lainyo masu itu lasanang ngatirang na banyak lasanang ngatirang na banyak latuan dibaco doa selamat menampu hidup barumu panjang rezeki murah Ari badaro abijuo wale salasai menyolai tumpak dan bilang Dr. Abdul Munaf de awak orang batugas tentu capek balik ke Palembang ba itu lebana le masuk itu olah duduk bersama-sama wakatu inyo kabarangke tantu ramuna kanyo bangau ke Palembang sinan bakato Dr. Jaidin onde di Eyupi ramuna sarato Dr. Abdul Munaf kok babalik kini ke Palembang cuma sakete dikatokan kawan kok batamu adi ambo si Norma Tanjuangan Palu anak di bapak si Ghazali anak di Mande si Humia adik dek Dr. Si Jaidin itu nanadi
okon tanah boyona fei oang borang tidak manah ramula arat makawanei dek banse obat serak-serak dek tidak jadi rupoiku oh saja baumu sabaleh tahun pisah jadikan duang sampai kini nafei balun basuwo kok batamu wadi ambo si Norma Tanjuang Ampalu tolong adik oh diselamatkan Yona Fei iyo lasanang dalam hati tumpak de inyo mola Abdul Munaf lah dicatat namo di kanduang cuy itu bana maso itu si Norma Tanjuang Ampalu tepaso masuk oh dalam saku kabaran ke inyo kapalembang la naik le cando kateoto naik bapak naik la mande naik la dokter Abdul Munaf sarato upi siramu nah selamat tinggal Simpangaru goto menuju ke Palembang nasib badan balun letantu karek dirantau aurang jalan oto tak dihitung oto bertambah jauh masuk di kota Rang Palembang dibacolo doa selamat di Palembang lasanang hati rang nang banyak bau raso kiro-kiro kini mande nanti Simpangaru kadibilang oh anak barangke ke Palembang minantu tinggal dake awak abiari baganti bulan nabi pekirim datang iyo kan dari Rang Palembang cuy itu bana denanyo lain ndak dirantang panjang bana abiari baganti hari abi pakan baganti bulan tumpak di dokter si Jaidin pangke naik gaji bertambah tapi pindah mak ke Bukit Tinggi cuy itu bana dokter si Jaidin kok dah olu menjadi dokter kini kan dokter kepala mula Bukit Tinggi dokter gadang kata orang dah olu dokter gadang katanya orang dah olu kadem bilang dagang di sinan pindahinyo ke Bukit Tinggi kok tampe tinggalnya di Birugo ba itu bana masu itu oi nur tinggal di Bukit Tinggi ba itu bana nyolai maalun dokter si Jaidin lepindah ke Bukit Tinggi namande begini sanang di Simpangaru tumpak di mande Simpangaru indak tabado mamang badan anak lapele ke Palembang minantu tibo di Bukit Tinggi sehingga nang gaik-gaik saya te rumahnya lei
Abi bulan ga kini pakirim datang yo kan dari kota Palembang, dari Bukit Tinggi datang Pulau Coitu bana masu itu. Onalah sanang hati nan di dalam, o balam turanggo wate tanggo babuni lamurai te pintu. Alam ta'azim curi toko kabadi alie tentang itu alie kapado adik kandung nambah namu upi sinorma kadang bilang upi si Norma adik bonsunya Dr. Jaidin kanlah kawin Joanna Lubuk Linggawiyo menjadi sopiroto si Basri namanya kini. Oh nama nambang Kalubuk Linggaunan baranak seorang laki-laki si Salman namanya anaknya Wadola pado satu hari bakato Basri maso itu onde Norma dangakan mula ambo barangke Kalubuk Linggau wariki ini. Oh barang lah sudah ketemu maalun membawa perah karena monyo tinggal si Salman semui bulenak cuy itu bana masu itu sinan menjawab upi si Norma onde tuan junjuangan ambola tuan wayah si Salman kece ambo matuan oh jangan barangke tuan Kalubuk Linggau wari kini matuan darah di dado oh indak sanang do tuan yang tapo kejadian tiba di diri boleh tuan jangan barangke ayah Salman oh Kalubuk Linggau lah tuan menjawab juga buyang Basri onden kini coiko la di Norma baalo indak kabarangke madi nambarang sudah temue ko indak barangke ambo kini kaberang langganan ka kini awak cuitu ketonyo kini Odem bilang dagang di sinan tinggalan Norma jo nak kandung onde Salman sayang jo aba lena elo Salman oh tinggal jo ibu lena jangan waang bamanjo manjo lena oh abak kajauh pikalinggau lena oh basalam candonyo kini masu itu sudah basalam jorang rumah sudah basalam jo nak kandung anak mama dua oh bake ibu manangi jo nak kandung onde nak kandung oh Salman yona pandang ya bak nak kabajalan yoman oh pandang ya bak wang na yang tapo kejadian oh tibo di diri bulen na oh na darah di dado na
oh indah sanang naona dan bilang le dagang mulai nyolai nyokan tari nang kaloket barangke basria nyolai lai duit cando masinoto oka tinggal daerah Padang Panjang oto manuju lubuk linggau tambah tari juo maalun basri jadi sopir di mapane inyo baranti kurang minyak di tambah oh abi hari baganti malam ado lapak do satu malam lewat seketek marorupit indak kalamu antaro nyolayam pi masuk ke lubuk linggau oto nan sadang lama lari kiro hari jam 3 parak siang malang tak dapet kaditulak mujur tak dapet kadiraya jatuh kiro nyoto basri oh jatuhlah oto semalam tulah banyak ya orang nambi tahu padona nari semalam tu si tokar kaniyo mati semalam tu si Basri kan dapet luko parah dibawa ke rumah sakit lubuk linging gau Onde bilang dagang si Basri onde nak kanduang Salman sayang abak lena olainya larang abak de ibuang na kabarang ke mana tapi abang tangkaju mana koiko kejadian tibo dia abak lena iyo juho kecek man oh mandewang lena nak kanduang oh tibo di rumah sakit lalu buat linggau lah tahu mande si Basri bak menangi mande masuk itu onde nak kanduang sayang jo mande nak ai dilarang waang jadi sopir nak waang kan iyo tangkaju nak waang sorang nak namande aro nyona waang sorang tongga babeleng nak inilah dapet luko parah mana kamano mande kabayo naon lai dilarang waang jadi sopir nak waang kaniyo tangkaju lena iko kejadian manimpo waang lena ona oh tumpak dek Basri masuk itu dikirim kabar ke Padang Panjang oh apola buni surek kini yo kepada si normal oh iyo juga bakato normal lai ko larang ambo kamanyopir tapi kana botang kaju jatuh to oh di marorupit si tokar mati semalam tu ambo kan dapet luko parah ambo di rumah sakit lubuk linggau capek datang nama kalinggau madi bawa si Salman oh anak ambo oh bawa si Salman oh anak awak itu
katubana dalam sore menuju padang panjang hari badang. Oh abiju ditinggalkan daerah Lubuk Linggau dituju sore ke Padang Panjang. Adalah pada satu hari masuk sore di Padang Panjang langsung si Norma menari. Oh sure diambil dibaconyo dari awal sampai akhirnya sudah kan sure ka dibaco aye mato badarai-darai anak di pangku ditangi isi onde nak kandung Salman sayang amak len nak sayang ibu lena. Oh iyo juo kece ibu ang yona oh jatuh kiro nyoto ayana si tokar mati semalam tu abang dapet luko parah mana iyo juo kece ibu ang man. Onde Salman lena ko Maria wana kalubuk linggau lena ona bakato Norma bake mande mande sarato bapak mandang bana tibo di kami ma bapak Orto Basri jatuh di Linggau inyo sadang di rumah sakit Lubuk Linggau inyo kan dapet luko para kami kapai nang Kalinggau yo mande barangke ambo Kalinggau baitu bana molakini padona nari nan saritu ibu hati mande jo bapak malape anak anyolai barangke Norma maso itu naik APD dari Padang Panjang ke menuju daerah Lubuk Linggau menuju daerah yo Lubuk Linggau ndak dirantang panjang bana satu tibuat teoto APD manangkui ke bangku oto anak di pangku ditangisi sampai hati ya bak jawab man sampai hati Pak jawab man lah ibu larang abang jadi sopir man tapi kan iyo rupo iko mana ona eka sansai waang jondekan duang ditinggalkan oto APD menuju resor Lubuk Linggau diliek Basri di rumah sakit sadang di rumah sakit Linggau coy itu banali nande bilang dagang di sinan ruponya bujang si Basri sakit bertambah dalam juo kiro-kiro setengah hari lain nak kini oto nak ambil Lubuk Linggau ruponya kini masuk ona malang tak dapet ka ditulak mujur tak dapet ka diraih
malang katibo maso itu sawagadang di lubu bay padi sarato joga manyo ajalula bilangan sampai lamati basri jo ajanyo mae nande bilang sama su itu mai ramba o ke rumah mande bagolek-golek mande ate rumana o ang sorang na mande harona ini yang mati rupoi kolena o kamano mande kabai olena o awi katampe minta air lapa katampe minta nasi nak kini yang lapai dari mande kajo siapo mandena oh kabai olena Ona mati tentu mula kini nyolai dak dirantang panjang bana sehinggonyo kadi selamatkan candonyo mai. Oh bakato juo urang nyolai ditunggu-tunggu juo bini basri kok lai kadatang mula kalubu lingga uco itu bana mula kini. Ode ari batamba lepatang juwo ruponyo kini dana nyolai ramandikan mai di sinan. Oh satu orang mandikan orang kapani karang bau mai ke kuburan. Orang tunggu juga bini si Basri kok leka datang dari jauh lah bagian. Oh kadem bilang dagang di sinan rangan su memandikan mai maso itu sudah kan orang mandikan larang kapan ni maso itu sudah rang kapan ni rang sumbayangi. Ba itu bana masui itu demai rambao mai ke kuburan ndak tetu na orang di batu sangka nak tarui kampe angke sanang-sanang sanak mandanga masuk di kaset nang kampe. Oh nandem bilang buyang Jahidin ketingganyo daerah Solo dituju Tanjung Ampalu matona nindak namu lalu lai kok bapak jo mande kabatangamu. Oh namun oto katariju ibu hati ndak tabado ketingga daerah rang silungkang letibo di maro nang kalaban bedo bana batenggang seorang rusuh kesia dikabakan. Ketingga maro nang kalaban inyo latibo di Simancung oto menuju Pamuatan. Oh ketingga kampung Pamuatan masuk daerah Tanjung Ampalu talampau pasar Sakete. Oh rumah kan telah tak balasu ba itu bana mulakini lanyuara harahi dek Jahidin. Oh satu tampak rumah nalamu indak tabado memangati tampaklah rumah mandekan duang janjang rabah pintu basah kok rumpui
taba di halaman tandon dekan ruang ndak di rumah lah bagian ot manangi dia teotu di mano aba awak kini di mano mande tajelo nyolai kok di bonsu di oh idri jumadi oh dari kete pisah jo adi dari kete pisah jo bapak mande kini lagadang badan ambo baela pulang ambo dari rantau dicari rumah oh ndak bau ramaba di mano aba oh tajelonyo mabae oh turun Jaidin dari oto nyoba tanyo kasabala rumah dorang tuo sedang menyapu bakato buyang Jaidin nondenini dangakan molani bari lurui ambo batanyo yoni di mano urang rumahku mangapo jadi ni rupo iko yoni ni menjawab cando orang tuoko onderang mudo dangakan mola kalau itu orang mudo tanyo duduk langku mudo elo mangkuwe dangakan bana jale kalau masuk da olunyo kadibilang marang mudo bapak bana mosi Ghazali mande bana mosi Humiyah baranak batigo urang kok dem bilang anak na batigo mangkuwe onan tuo namo siatim baru bau musa wakatu itu ampe baleh nang kaduo namo Jaidin mangkuwe baru bau musa baleh tahun nang kete anak perempuan si Norma namanya kini baru umur 9 tahun sawakatu itu kadibilang ko abaknya mari kayu pikarimbo namandenyo manggaleh lamang tumpak dek buyuang nak si Jaidin disuruh mantan nasi ke tengah sawah sampai nyoba main-main mangkuwe sampai nasi bersama gata iyo nyo tangani di kakaknya buyuang yatim tibo di rumah mandenyo laberang pulo saja mandenyo na laberang mangkuwe Jaidin hilang dari kampung sampai kini kue indah babali dongku sudah itu abaknya pulang dari mari dari Rimbo dicari anak indah ado laberang lo bapaknya kini disuruh mandenyo mencari anak si Jaidin duo jo Norma anak bonsu itu lekato masuk itu sudah itu bapaknya berang kayatim anak nanggadang sampai marantau pulau buyang yatim kabanyo dia baisiat mangkuwei marantaunya kabanyo dapet nang kamari kabanyo si yatim lah ditangkok rimau di dalam parak gagatah mangkuwe sudah itu bapaknya lah hilang pulo sampai kini ndak kababalik mangkuwe ode ulah mencari anak si Jaidin mangkuwe lah tinggal kampung jailaman antah di manong kuwe
oh tampe tinggal dak jaleh kini dong kuwe oh dia bilang dokter si Jaidin dak tabado memangati kabakato kanini masui itu terima kasih nini banyak-banyak mani lari kawoto si Jaidin satu tibo oh dia teoto manangkui kasih tiuroto di mano mande oh tajelonyo oh di mano abah oh awak kini oh di bonsu oh di mano di yang bola pulang dari rantau maba oh di mano abak kajo mande kok kakak lah ditangkok di mau keceur rang iyo di dalam oh para gata konde kae jangan berang kakak jo ambo jangan ambo kae oh dia giedoso maka ode ulalaku parangayambo maka basera-sera kakak sampai kini oh basera-sera abah jadi bonsu oh di mano kolah tajelonyo lah bagian indah tabado mamangati dan bilang dagang si Jaidin manangi dia teoto kok laya bak jomande hidup juo lapatui ambo bak tamui bak tapi kok abak jomande sudah mati anak orang di sibulan tai kepasa sadang pukul 2 oh di mano baik arwah bajun taili Jaidin bae rupoi koyo bae kok laya dia itu yu patui le kakak kau cari madi kadi bilang dokter Jaidin dia pui cando aye mato balik ke Pangadang kadi cari bapak jomande sarato bonsu oh adik kandung dokter kapadang oto barang kele nyolai selamat tinggal Tanjuangan Palu dituju daerah kayu waruh oh di jalan oto tak dietong hati ibu membawa oto indah tabado mamang hati di kayu aro barantinyo di rio di pondok orang di ladangnya mai oh rupanya orang kayu aro lah siap sama so itu kadianta leupi si Nurhaya iyo kaninyo mande mantakan jawanis kapai pulo cuma abak tinggal di pondoknya ba itu bana dan nyolai naik kau to mande aso itu iyo sarato le si jawanis sarato upi si Nurhaya dokter Jaidin kamanyopir masin nidu yoto barangke masak padinya orang di benteng pupui terletaklah di pematang mesin nidui dah bagel yang kajak kabui
di belakang ketingga candoyo kayu waroto menuju le kota Padang lai kok mandeka basu bare ringan ditanggung sorang namun noto katari juwo bacancang tengah letigo cancang batingke tengah tigo tingke kalau dirantang yo namo panjang biar dipunta anaknya pendek masuk daerah Simpang Aruwe. Olah tibo di Simpang Aru oto membelok kailaman gas kontak gigi diopor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati turun sekali mande Nurhaya sarato leupi na jawani sarato mande dena nyolai ari badaro abiju takaju ramuna terumah Barapo gambo si ramuna si alokola nanyo bau siapo kola nanyo bau naik kate rumah la duduk ate kurisi tampe tangan di meja sajak mulu di hari tadi di dalam mati sangat susah. O baru bakato nanjaidin o bapa sarato mande iku adola urang kayu aro jawanis namo nang kete Nurhaya namo nang gadang iku kan ado mande inyo oto ambo jatuh di sinan muju oleh bapaknya nama nolong ko indak sansai badan ambo kini coy ko dek ramu nayo di O aja Nurhaya jai manjai ajainyo masak memasak itu katonyo masui itu pisang aneh bau balai simpan lah jarum dalam peti utang ame bisa dibayar madi utang budi dibawa mati Lasanang raso dalam hati padona nari nansari tu mande jojawani si usin sopir mantakan on Nurhaya tinggal di Simpang Aru di rumah dokter Asijai ganti hari diaja masak memasak diaja membueku olah sanang raso dalam hati ndak kalamu antaronyo Odek pandainyo masuk itu la pandai masak memasak la pandai membuat kue la pandai jahit menjahit ba itu banasi Nurhaya asinurang ayat Tuhan tumpak di bapak kajo mande nan doktor batambah gadang juo lema onak kanduang doktor Jaidin na waang baransu gadang juo kami baransu gaek juo lena oleh siapo dewaang urang nang katujuna kan lah banyak urang nan datang lai kan anak urang kayo lai kan anak ram penjabat lai jasa punya anak tapi pilih dewaang onang katuju lena
Pilihna enang katuju nak mabulia wawa awak barale na itu lekato mola bapak jomande menjawab doktor si Jaidin. Onde mande dangakan mola kok mande nak kabaminan tujuo. O datang mande ke kayu waro tanyokan ka urang kayu waro. O Nurhaya bi kami nantu menjawab mande di sinon anak kandung doktor Jaidin lain ang kayo datang kawaang nak laikan anak ram penjabat mangaitu diwaang nang katuju lena ona menjawab doktor bagulambe omande dangakan mola tinggi maligai rajo bata putih bamain duo rancak bamain semua wakna lain banyak sansaronyo rancak nambahan sik diambil jadi bini kalau kanang kayo piba bini indah. O kado para giawa doma tapi ko inur oka diambil kami nantu anak urang dari pungasan ke pasar sadang pukul 2 o biarlah cita di balian kato inur kasitin juo yo mandei pisang ane bawa balai simpanlah jarum dalam peti utang ame bisa dibayi utang budi mbo bawa mati tu lekato masu itu tapi de anak mula nambah kanda dibuwe etongan jorang kayu aroba itu bana masu itu O tumpak de urang kayu aro sanang hati bana manarimu urang dijapui mula kini minantu doktor nang kini ndak kabajapui nampi cak tibo malayang nambulek tibo bagolong jo bau manggu kan nambil lana kami nantu itu katonyo dan kayu aro ali badaro abiju sanang hati rang kayu aro tapi barale disimpan oh arunyo Etongan ala selesai 3 minggunya kata lampau Oh cukui kampe rang pajang ngadi Oh tanggal 1 mulai aleknya itu bana mula kini lesanang di dalam hati tumpak di doktor si Jaidin Onyo kirimlah surat ke Palembang ke doktor Bujang Abdul Munaf diharap datang ke Padang iyo ke rumah Simpangaru nomor rumah kan iyo 25 O ambo nak mengawinkan nadi ambo itu katonyo dalam surat tapi kok pai munaf ke Padang tolong bawa bapak jomande tapi kalau tak dibawa bapak jomande usah si munaf datang pulau surat malayang ke Palembang ke Patabang malewek-lewek baraba dia te kayu hari rabaa dikirim surat masuk Palembang hari 1 rampos tibo manta surat oh langsung lah bapak jomande manarimu Sarato doktor Abdul Munaf
Odem bilang cando orang Palembang bakato bapak jomande paralu koma kito ke Padang de adik kawanang bana nang barale Olah sanang di dalam hati baure rasul kiro-kiro dem bilang dagang leka di sinan tumpak de inyo le bapak kajoman de sarato doktor yo Abdul Munaf abi yari baganti yari barangke dan lakati boba itu bana le masuk itu kadem bilang dagang di sinan kamanuju ke kota Padang kadem bilang dagang di sinan ruponyo bapak jomande nala siap sarato doktor si Jaidin lanai kopor kate oto nancie kopor angku doktor nancie itu bapak kandung nan seorang untuk mande kandung kok nan sopir jawasoi sajo Oh barangke dari kota Palembang menuju ke Simpang Aru iyo bedo batengkang seorang nasib badan badun letan tu namun noto kata rijuo di jalan noto letak dietong ganti-ganti nyoka manyopir kadang kan doktor nan membawa kadang kan sopir masuk itu kali-kali gaek membawa itu bana masuk itu dek lamo lambe tengah jalan tacengga di Simpang Aru Nala tibo di Simpang Aru lah batamu bapak jomande lah sanang di dalam hati oh ruponyo upi ramuna jon nuraya lama nati yang sama so itu anak orang di ayaji nak tarui kata pipasien kalau ramuna itamani kalau nurhaya kunyang lansi Onan indah dirantang panjang bana padona malam samalam tu dek lati dioya oto lalalo bapak jomande tumpak di doktor si Jaidin sarato doktor Abdul Munaf lalamu ndak sabuah lalu lalamu ndak bagara samo sakalo samalam amtuwe Oh malaki lalu mau tajuo bakato doktor Abdul Munaf Jaidin dangakan olah kamano lawan adik kita kamano yo lawan nadi awak menjawab doktor si Jaidin Abdul Munaf dangakan mola kok lawannya jauh dari siko dan nafei kok jauh di mana bana jauhnya kan iyo di Palembang menjawab doktor Abdul Munaf di Palembang di mana bana masuk di Palembang bo nak tahu apa arah madin itu katanya kini kalau di Palembang kaditanyo di Palaju rumah mandenyo saratui satu nomor rumahnya Abdul Munaf namo pajakoi takajui lasinan Abdul Munaf wa angkan iyo kabagara madinai leka mungkin lo ambo kang ambil jadi langsung mando awak lah jale salapi sekatiduran sabanta sakalang duit kopulo nang kadoan bake ambo nak mungkin lo di oh menjawab doktor Jaidin onde nafe dangakan mola oh iyo ramuna bukan adik kontan ambo iko adik langke ambo bana mamuke naf di pasagompong
O kanai sakerang maco aji ko indah bapak jo mandenyo nama nolong balun batamu awak dei ho di Batawi o muju oleh bapak jo mandenyo nama nolong ko indah sansei o badan ambo kini coy kola diwaang yo nape wang yo kawin joramu na di amboy mandana kator itu menjawab si Abdul Munah Wajaidin dan akan mula jadi waang nambar utang waden kemambaya yo indak do din coy itu keceknya kini o mandanga katurku itu kalau tak namu ang kawin joramuna mulai kapado hari kini ni bakari rotan badan awak jangan ambo ang sangko o dusana layon afei putrikan kita badusana putrikan kita kabakawan alabana wa badusana tak dapat bantu mabantu tak dapat tolong menolong mandanga katurku itu menjawab juga kini Abdul Munah berpikir munaf sama seorang apa pangana masu itu o dari la o dua wak bakawan sama sekolah di Batawi de ulahi ko pulo putri kabakawan de ulahi ko putri badusana ayo nak mungkin pulo kodok ini sinan menjawab Abdul Munah o Jaidin dan akan mola kalau lah itu kan dakwaang nafe mengecek lang o jawab dan nafe mengecek lang jawab dan cuitu katonyo kini menjawab dokter si Jaidin kalau jawab pak muat itu cuitu katonyo kini biarlah boka mengecek soal abak janganlah ragu itu katonyo masuk itu nampara luang kok lenamu nyonafe kalau masalah kabak biarlah ambo tanggung jawab anak Jawa yo pandai baranang lepondong kaki dek buayo kata atap o munaf dinan sanang ambo baretong o tantangi koyona Abdul Munafei